Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 24 February 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani. The DC kuwalankhulira Malawi mu dziko la atsogoleri a kumidima, dziko limene tikanakhala kuti tili ana tinaziwa kuti tizabadwira kuno, ambiri ya ife titakana. Dziko limene tikanakhala ndi choice chochoka, ambiri titachoka chifukwa cha mavuto amene tikukumana nawo, mavuto amene Amalawi akukumana nawo siku ndi siku. Dziko la atsogoleri ozikonda, dziko la atsogoleri a satanic, dziko la atsogoleri amene amangoziganizira okha, saganizanso zonena kuti somewhere uko anthu akuvutika. Omwe aja ankayendayenda kumasankha, kumatinamiza kuti tiwasankhe, omwe aja ankayendayenda akumvetsa chisoni nthawi imene ijayo. Komano lero sopano asanduka machampion, akutenga Malawi ngati zikwangwani, akutenga Malawi ngati agalu, akuwatenga Malawi ngati anthu osafunika. Amafuna Malawiwo asogoleriwo andalewo nthawi ya mavoti, motero kuti nthawi yasala pang'ono. Iwe m'bale wanga amene wavutika kwa zaka 6 kuti uonedwe ngati ndiwe munthu amene ali ofunikira kwambiri, uonedwe sopano kuti at least ndiwe munthu, chifukwa chokuti wandaleyo akhala akufuna voti. Iyi ndi nthawi yokuti tisamale kwambiri, nthawi yonena kuti tipite tikasankhe munthu osakhala omumvera chisoni, koma tikamusankhe munthu amene ali ndi masomphenya, amene angatukulire dziko lino, amene angatichose ife Amalawi m'mavuto. Iyitu ndi nthawi imene muti muwaone andale akukangalika, ndipo limodzi ndi anthu amatchalichi akangalika, chifukwa ngatinso kuli anthu ena omvetsa chisoni kupatula andale ndi anthunso opemphera. Ena ndi awo anapita ku Page House ndikukapemphera, ndikumanama ngati akufuna apemphere koma akufunapo kena kake. Si awo alandira ndalama kubomawa? Ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri, chifukwa anthu amene tikawayembekezera kuti amene wapulumutsa dziko, opemphera, ndi amene akunkanso pano naayika boza, naapambanisa boza, naasogoza boza. Sizoona kunena kuti a Blantyre Synod of the CCAP akachite disown ma reverend, anthu opemphera 71, ndipo kunachita kutuluka kalata yoziwisana wina aliyense kuti khala ndiyo wakuNsanje, wakuThyolo, wakuZomba. AkuZomba ndiye mungoyima munsewu, tizikutengani. Koma ochokera ku Mwanza, ochokera ku Blantyre, ochokera ku Chikwawa, ochokera ku Thyolo, Mulanje, Phalombe, magalimoto azayenda mwakuti mwakuti, mabasi azayenda mwakuti mwakuti. Lero wina ndi uja watulusa kalata yache kunena kuti sakuziziwa. Anthu 71 ndiye kuti ndi wopenga misala, amene mitu yawo sikuyenda bwino, azibusa 71. So ngati zimene anakapanga ku Page House zo zili zokuti inu simukuziziwa, the best way inali yokuti Mungu achosa, mwachose anthuwo, kusonyeza kuti amene wakuwonongerani mpingo. Koma ndi misala yeniyeni, usatanic weniweni, kukonda ndalama kwenikweni kuja tinkanena kuja kuti anthu athu opemphera masiku ano asiya za Mulungu, akukonda ndalama. Ena ndi awa a PAC, akuona mmene ikuyendera dzikoli koma angokhala phee. Uthenga wanga woyamba mamawa uno ukupita kwa inu azipani zonse komanso Amalawi at large, kunena kuti nyengo tikupitayi ndi nyengo ya kampeni, ndipo political violence siyololedwa muno m'Malawi. Munthu wina aliyense kapena chipani china chilichonse chili chololedwa kuzera ku malamulo a dziko lino kupita malo ena aliwonse kukapangisa misonkhano. Ndamva chisoni kuona galimoto ya deputy regional governor wa ku Eastern Region, kumachinga, minibus yawo ikuphwanyidwa ndi anthu okwiya. Inde, ndikudziwa kuti m'Malawi muno anthu ali ndi mkwiyo kwambiri malingana ndi uchisiru umene ukupanga boma limene lachakwera, kuzunzika kwa anthu kumene akuzunzika. Koma tiziwe kunena kuti lamulo siliona kuzunzika, lamulo siliona chiteze, lamulo ndi lamulo. Akakumangani kumeneko, achipani anu amene muku akukupangisani kuti mukaswe minibasiyo samabwera. Kodi tu achipani ndi anthu woopsa. Umakhonza munthu kukhala sapota wawo wamphamvu, koma ikafikapo nthawi ya mavuto amakusiya wekha. Olo uvulale amakusiya wekha, olo udwale amakusiya wekha. Choncho izizi zosusuka kumapanga matama ndikumapanga violence, kumaswa nazo zinthu za anthu, mukazamangidwa musazalire. Inu mukuziwa kuti anzanu awawa ali ndi chilope, awawatu afika pokuti akhonza kupha munthu. Ndiye lero mukukaputa dala ndikukaswera minibasi yawo. Umenewo ni mulandu waukulu, komanso malamulo salola la mu democracy kunena kuti wina aliyense ali ndi ufulu wokapanga kampeni kwina kwilikonse. Choncho inu azipani mukuyenera mutenge mawu amenewa, muzichita preach kwa ma supporters anu. Munomo mMalawi violence is not tolerated, is not allowed. We are in a democracy. Aliyense ali ndi ufulu okapanga msonkhano, aliyense ali ndi ufulu okachita associate ndi chipani chimene akutani, akuchifuna. Inde, anthu ndi okwiya, muli ndi mkwiyo malinga ndi mmene likuyendera ziko, komano chepesani moto, chepesani moto. Inu zipani zonse, zonse zipani zonse, mwauze ma supporters anu, kandi wa MCP amene mwaononga zikoli, kandi inu a DPP, UDF, AFORD, UTM, khalani pansi ndi anthu anu a PP mkati, mwalangize ma supporters anu. Andikuwe uje ndikumachinga uko, ndikumene tikuja kuli mulandu wa Daudi Chikwanje, mulandu wache ukuyenda za ndale uja, mukuyenera musamale kwambiri. Ineyo ndikamakhala muno mMalawi ndimaona kuti ziko linolo likusowa mtsogoleri, likusowa atsogoleri amene akuyenera kuti ziko alipitise pasogolo. Atsogoleri amene ndikuwaona ine wonse akuoneka kuti mtsogoleri wokonda ziko lache sanabwere, sanabwere. Mwina kapena ali mkatikati, kapena mwinanso anamwalira, chifukwa zimene zikuchitika muno mMalawi timangochita zinthu kungolankhula pepepala, koma zenizenizi osazitani, osazipanga. Uwu ndi nkhalidwe kapena warning imene ndikupereka kwa inuyo andale, kunena kuti ziko ili kumene likupita ili, nkhani ya corruption, ziko ili siku lina ana athu sazatolapo china chilichonse. Koditu palibe amenetu amene atazakwanise amakwanisa zaka 100. Amene amakwanisa zaka 100 pa ziko lino ndi anthu ochepa. Ndiye tikudabwa kuti kodi kuba kumene mukubaku, katangale amene mukupangayi, ndalama zimene zizi, chuma chimene mukuchikundikirachi mukachidyera kuti? Popeza muzayenda wamaliseche, munabwera wamaliseche, muzapitanso wamaliseche. Ine ndamva chisoni ndikamaona nkhani za corruption muno mMalawi zikungophiphiritsidwa, kumapereka ma death threats kwa anthu. Nkhani ya Alexius Kamangira, loya uja amene anaulula zinsinsi za corruption, imene ikanakhala nkhani imene ife Amalawi tikanayidumphira, tikanayitunthumira ndi cholinga kuti tichite uproot corruption muno mMalawi. Koma zotsatira zake ndi chani? Kamangira uja amene akuziwa zinsinsi uja, Alexius uja, wasala yekha. Amene akufuna kumuyimiriranso ndi awo akulandira ma death threats. Kodi tuboma ili tulakonzekatu? Ngati akuopseza mwana wang'ono ngati Tamiya Jawu jayo kumanena kuti tikupha, tikupha, kuli bwanji maloya amene akufuna kuwulula zinsinsi za corruption, mmene anthu akubera, mmene ziko likuwonongekera? Angapange bwanji ameneyo? Ndiye samupha ndi machine gun. So ndizomvetsa chisoni kwambiri. Even maloya amene akuopa kuti amuyimirire nzawo, osakhala kuti sakufuna iye, koma nawonso akuopa ma death threats, akuopanso nawo milandu yawo ya ma client yawo. Kodi tikapitirira kumuyimira ameneyi tikukayimanso konkoso ku khotiko? Kodi tu ali pakhatetu, khoso ali pakhate. Koma tikanayenera tingolimba mtima ndi cholinga kuti ziko limene tikuchita build Ndi la ana athu kusogoloko. The way Malawi is going, ndiye kuti mtundu wobwerawo, m'bado wobwerawo, suzapeza china chilichonse. Komanso tikukhala ngati tikuphunzitsa ana kunena kuti mchitidwe okuba ndiye that's the way to go. Ukapita ku sukulu ukuyenera kuti iwe ukhale wokuba. Ndimene tikuwaphunzitsira ana athu muno Malawi. So as a way of going forward, tinayenera kuti nkhani ya corruption tiyilimbikire. Ifeyo Amalawi titengepo mbali kulimbikira kupereka support kwa Alexius Kamangira, amene nonso pano lero milandu yache akuoneka kuti milandu imene ili ya ziko, imene akuyimirira Malawi, amene akuyimirira dziko lonse kuti dziko lino likhale bwino, mchitidwe wokuba uwu uthe, wasala nayo yekha. Pena paketu Malawi ndi wodabwisa kwa basi. Lero kuli zii, olo zinthu zidule motani, olo zinthu zichitike motani, palibe amene angabwere kudzakhala pa msewu. Anthu amene tikayembekezera nthawi imeneyo, a HRDC amene ankapita pa msewu ndi mabungwe ena, lero onse anadyetsedwa mabanzi. Aliyense ali ndi ndalama zache, akutafuna ndalama zache ndi anache. Zokuti anthu Amalawi akuzunzika alibe nazo ntchito. Muziwe kuti ziko lotero ndi ziko loyendetsedwa ndi anthu akumidima. Akanakhala kuti inali nthawi yomweja ya Muthalika ija, lero pano Muthalika mutu wache uli kundodo, anthu akumuyendesa m'matawuni kuti mwachiona ichi, mwachiona ichi chimuthalika. Osakhalanso Muthalika ya chimuthalika chiya chimatizunza, koma lero awawa atizunza, kuzunza kwenikweni, kuzunzatu anthu kumavutika mu ziko lawo, koma kuli zii. Aliyense, fuel kulibe, aliyense wangokhala. Chimanga kulibe, aliyense wangokhala. Fetereza ndi yakumpereka pano, chimanga chitamasula, aliyense wangokhala. Kuba ndi kumene akubera, aliyense wangokhala. Katundu ndi uyu akukwera daily daily, katundu kukwera daily. Ziko lomvetsa chisoni. Ndipo ndikutha kuona m'masomphenya mwanga zimene wandionesa Mulungu. Ndikutha kuona katundu akukwera molapisa, ndipo ndikutha kuona amwenye ndi anthu ena akuseka mashopu awo, chifukwa ngakhale ndalama yogulira katundu kunja azakhala alibe. Ndipo amene atapezeke ndi ndalama muno m'Malawi ndi ma ministers amene akumatenga ndalama ku banki, forex ndi ku Reserve Bank, ndikumakagulisa pa market, pa black market. Akuluakulu, ma ministers ali ndi ma briefcase, ali ndi ma suitcase onse ama US okhaokha. Akamapita ku South Africa kumakagula katundu wawo, akamakagula using US dollars. Nderero mukamataya nthawi yanu ati kumakayang'ana mwa amwenye ndalama, mukungotaya nthawi. Ndipo ndikutha kuona amwenye ambiri akupatula kuseka mashopu awo. Ndikutha kuona mwezi wa Juni, July, amwenye ambiri akuchoka muno m'Malawi, azanamizira ngati akupita ku holiday omwewo wautali. Ndipo ndikutha kuona ngakhale Maburundi ambiri amene atukulapo economy ya dziko lino akuchoka muno m'Malawi. Komanso ndikutha kuona imfa za Amalawi ozimangirira ambiri. Komanso ndikutha kuona mabanja ambiri akutha, zibwenzi mkati, amuna ayamba kumathawa akazi chifukwa chosowa ndalama. Amene ati akwatiwe, ameneyo ali ndi mwayi, komanso mwina ukwatiwo ndionama, chifukwa mavuto amene afikira muno m'Malawi, palibe amene ali mamuna ali mamuna. Amene ali mamuna salinso mamuna lero, chifukwa amuna akale ankabereka m'manyumbamo. Komanso amuna akale akati akamapita kwawo atanyamula jumbo muli buledi muwiri, shuga, mkaka, stoko, chambiko, bata. Koma lero palibe amene akupita ndi zinthu zimenezo. Ma salary ndi omwe aja ochepa aja muziko la Chakwera. Chalakwe, munthu wovuta kwambiri amene anabwera muzina ngati ndi wachalichi, koma lero liwasanduka tsopano munthu woyipa kwambiri amene akuzunza Malawi. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.